Иккиһинэн Иван Лаврентьев диэммин бу Ытык дойдум диэн ырыаны бу Үстэр музыкальнай премияҕа быйыл финалга киирэн бу кэлэн ыллаан-туойан, үрдээн, үөрэн, долгуйан тураллар. Бу ырыаны көрдө кэпсиир буоллахпына былырыын Нам улууһугар бултуу сылдьан Николай Уаров диэн автор мелодист уолу кытта көрсөн, кэпсэтэн, бу шуйба ырыа баар маны эйиэхэ барсыа диэн тутатына сөбүлээммин ырыаны өр гыммаккабын записьтаан аранжировка оҥотторохсон таһаардым. Оттон шуйбаары бэйэм эмиэ сөбүлээммин. Бүтүн премия диэн оттон бу сирин биир бастыҥ ырыаларын манна түмэн барыларын киэҥ эйгэҕэ таһаарар Владик музыкальнай премия. Манна киирдэххэ киэҥ уонна киһи үтүө ырыалар быстарыгар холбоон энэрэ киһи үөрэр дьоллонор Өссө бүтүн өттүккэ талаһар. Бастакы айар киэһэбэр.